E Cuerpo Policial di Aruba a conoce un cambio di generacion, well, grandinan a bay y laga espacio, pero ainda e generacion nobo falta algun experiencia den mundo di trafico. P'esey mes, Cuerpo Policial a haya necesario pa yama esnan cu experiencia pa por duna un man cu un curso di VRO-opleiding na scol di polis. Cada persona, incluyendo polis, mester core responsabel riba caminda. Sin embargo, polis mester ehecuta algun tactica na momento di emergencia. Na Hulanda, na aña 88, y Cuerpo Policial cu nos a mira cu e necesidad pa bin cu curso pa e personal cu ta trahando actualmente y gustosamente nos a haci. Y si bo mira e curso ta mas bien segun na tur parti di mundo na scol e polis y especialmente mi kier na mester cuminsa cu ne na e klas nan cu ta den opleiding, no warda ora nan riba caya, pero mester ta cuminsa cu e klas nan cu ta den opleiding pa duna nan e curso ey, pasobra e ora cu nan bay riba caya ya nan ta bon prepara caba, no no cu nan ta bay riba caya, anto bo ta cu e parti cu nan mester ahusta na dje, cual nos haciendo, anto nan no ta tine. Dus cu e coremento mester bira mas, manera ta bisa, nan tin voortgezet, dus e ta un curso mas avansa. Dus cu si bo por saca rijbewijs, bo a siña saca rijbewijs, pero esaki tambe mas leu cu esey. Anto, siña core mas defensivo. Segun e experto di trafico, e training a bay hopi bon, unda cu cada polis por a realisa hopi punto cu nan mes no a tene cuenta cu ne. E bon ta cu nos a tende di mayoria di nan cu e curso ta bon y cu manera mi a bisa tambe, dus nan nan den nan pensamento nan ta papia cu nan mester haña mas trempan. Dus manera mi a bisa for di den banki scol caba nan mester haña. E nan a ahusta bon riba dje, vooral e coremento cu bisa cu sirena cu zwaailicht. Nan a mira tambe, nos a mustra nan tambe cu no ta vale la pena core cu velocidad mucho halto. Nan ta aunke na momento cu bo ta core cu sirena cu zwaailicht, bo mag di surpasa e velocidad cu tin, pero no ta vale la pena bo bay demasiado duro. Door di esey nos a coy dos velocidad pa nan core den dje, ta entre 80 cu 100. Y lo cual nos a ripara tambe, da hopi di nan tabata bisa den ora nan ta bay den caso na urgente, mesora nan a pasa 120. Dus cu awor nan mira ey, lo cual cu nan ta haci, tabata hopi peligroso. Dus cu esey e parti bon cu nos a trece nan na dje, haci nan consciente di dje cu e no ta vale la pena bo bay demasiado duro. Tin di nan a time wat in cuanto minuut nan core nan trayecto y hopi biaha nan yega den 3, entre 3 y 4 minuut, nan core distancia basta grandi, anto nan bisa: "Hey, lo cual cu nos ta haci prome no ta bon." E diferencia di trafico 25 aña pasa pa cu awor tin su retonan. Pero si bo mira pa e trafico a aumenta mas hopi mes, anto esey mes tambe ta pone cu e curso aki ta bon, pa motibo cu tempo nos ta core, ban bisa ya, den e añanan 80, 90, cu no tatin dje dje hopi auto manera awor aki. Dus bo ta haña bo cu bo por move mas miho y bo ta yega tambe cu menos peligro. Pero hoy en dia cu bo ta haña cu mas hopi vehiculo, mas hopi cruzada, lo cual nos adjust nan hopi riba dje tambe, cu den vooral den dia, coremento den dia, cu sirena, cu zwaailicht y e luz di solo cu nos tin aki, hopi di automobilistanan no ta mira bo. Y tambe hoy en dia hopi auto ta core cu airco, radio cendi, nan no ta tende sirena, te na ultimo momento nan ta bay tende. Dus pa nan tene cuenta cu esey tambe, dus cu e mas bien ta e bo tin cu warda nan duna bo camino pa bo bay. Y hopi camino tin camino cu hendenan no por hala pa bo, pa medio di acera of na banda di camino tin hopi buraco. E bedoeling no ta pa hendenan hala pa bo, no bay kibra nan auto. E bedoeling ta abo mester warda te ora nan duna bo espacio pa bo continua. Y esey tambe nan haña hopi bon. Dus cu nan tambe ta di pensamento cu hendenan mester hala mesora. No, nos a mustra nan cu nan no ta tin ora nan no ta mira bo ni tende bo. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Na momento cu un polis ta tras di stuur, e mester tene cuenta cu diferente situacion cu por presenta su dilanti. Na final, e responsabilidad ta pa core y usa tactica di emergencia cu mester ta balansa. Tur polis na stuur ta un ehempel di trafico y lo keda un ehempel pa comunidad. Cuerpo Policial ta inverti den tur polis pa asina cada un por brinda e comunidad di Aruba un mas miho posibel.